Nihin December thla ni 24 hi cacawn nithum ni ah kan biaknak Missa raithawinak te ah kan hmanmi Baibal i Baibal hmasa kan relnak hi Samuel profet nih a ṭialmi Samuel pahnihnak a ngan pasarih a hme pakhat le panga i pariat le 12, 14, 16 chung kha si. Hi Salm chung zongah hin Salm a ngan 88 a hme pahnih in panga 27, 29 mah chung te kha Salm zong kan rel. Hi thawngṭha bia ka cu Luka a ngan pakhat a hme 67 in 79 tiang. Cucaah nihin kan rel hngami thawngṭha bia hi hmasa bik ah kan ngai hmasak lai. A pa Zekhariah cu Thiang Thlarau in aa khat i Bawipa Israel Pathian cu thangṭhat a si, zeicahtiah amah mi hna bawmh awkah le luatter awkah a ra cang. Kan caah a ṭhawnmi Khamhtu kha a chuahter cang. Amah cu a sal David tefa kha a si. Hihi hlanliopi ah a thiammi a profet hna sinin a chimmi cu a si. Kan ral hna kut chungin le kanmah a kan huattu vialte hna sin khan khamh awkah bia a kan kam. Kan pupa hna cu nan cungah zaangfahnak ka ngei lai, a ti hna i a thiammi ka biakamnak kha ka philh lo, tiah a ti hna. A kan hringsortu kan pu Abraham sinah a fekmi biakamnak a ser i nan ral hna kut chungin kan chuah hna lai, ṭihnak zeihmanh um loin ka rian kan ṭuanter hna lai i nan nung chung vialte ka hmaiah a thiangmi le a dingmi ah kan ser hna lai, tiah chiatser in bia a kam. Nang ka fa, nangmah hi Cungnung Bik Pathian profet tiah ti na si lai. Amah lam kha rak sersiam chung awkah Bawipa hmaiah cun na kal lai. A mi hna kha nan sualnak ngaithiam a sinak thawngin khamhnak nan hmu lai tiah na chim hna lai. Zeicahtiah cun kan Pathian cu zaangfah thiammi le minunnem a si khamhnak khuaceu ṭha cu kan cungah a tlungter ko lai. Thihnak thladem mui lak i a ummi hna kha a vun ceu hna lai. Kannih cu daihnak lam ah a kan hruai lai, tiah a ti. Hi nih hin kan relmi Baibal te hi kan zoh ahcun zaangfah thiammi Pathian a si tinak a si. Pathian cu zaangfah thiammi a si. Hi profet Samuel nih a cawnpiaknak ah hin kan zoh ti ahcun na profet cun va kal law ka sal David kha Bawipa nih hi bangin a ti, Ka um nading caah nangmah nih inn na ka sakpiak lai, a ti. Cun na inn le na pennak cu ka hmaiah a zungzal fek dindin ser a si lai. Na bawiṭhutdan cu zungzal a hmung lai, tiah a ti timi. Cucun profet hna sinin Israel miphun pawl kha cawnpiak tiah David siangpahrang te pawl cun a ra lai hmaimi a hmai ah a kal hngami Israel miphun nunnak vialte chungah khan Pathian cu zaangfah a ngeimi Pathian a si, an Pathian a si tinak kha fiangtein tingkhawrnak kha profet sin kha rak cawnpiak. Hi nih hin Salm chungah kan relnak kha I will sing forever of your love, O Lord. Bawipa, na dawtnak cu zungzal in hla in ka sak lai ti a si. Cucu a kan zaangfah i a kan dawt timi kha Salm nih cu hla in an sa, thla in an cam. Cucu nihin ah Khrihfa nih cu bantuk nunnak te kha kan cawnpiakmi kha si. Hi thawngtha bia chungah pa Zakhariah cu Thiang Thlarau i a khatmi a si a ti. Cucu Zakhariah cu mi sawsawh si ti lo, Pathian rianṭuanmi a si. Cucaah Pathian nih Thiang Thlarau kha a pek i Pathian bia kha a chimtu a si. Nihin Pathian rianṭuantu hna Cu nih ah Thiang Thlarau kong ah Pathian nih a pekmi a si. Hi kanmah nih bupi cawnpiaknak ah Thiang Thlarau nga a ngei. Hmuh a ngei. A herh taktak. Thiang Thlarau kan ngei lo ahcun Pathian kan chung a um lo. Cucaah ngakchia hna kha tipil kan pek tiah ti le Pa le Fapa le Thiang Thlarau timi Thiang Thlarau kha a zungzal aa tel. Cu lawng si lo Thiang Thlarau thapena kan timi a um rih. Confirmation kan timi kha. Cucu Khrihfa vialte nih Thiang Thlarau kan nga kan ti ding caah mah confirmation kan timi Thiang Thlarau thapetnak ti kha tazuin te kha bishop te nih kha an pek tiah zumtu vialte Thiang Thlarau kan nga cang. Nin Catholic bupi nih Thiang Thlarau kan nga dih cang cu tah. A ruang cu Thiang Thlarau ngei lo cu Pathian fa kan si taktak lo cu tah. Pathian Thiang Thlarau kan ngeih herh. Cucaah nihin Pathian nih Zekhariah kha a thim i Thiang Thlarau kha a pek i Thiang Thlarau in bia a chim a ti. Kan Pathian cu zaangfah thiammi le minu nem a si. Khamnak khuaceu ṭha a cungah a tlangter timi ceunak te khamnak te Thiang Thlarau a pek hnu ah kha mah vialte ṭhawnnak kha an ngei. Cucaah nihin Khrihfa kan nunnak ah hin kan zoh ti ahcun Israel miphun pawl kha profet phunphun nih ra cawnpiak hna i Pathian kha chan cu an ra do i Pathian kha an kaltak. Sihmanhsehlaw Pathian a biakmi, Pathian a dawtmi, a zum taktakmi an rum diam ah kha Pathian nih a zaangfah hna i Pathian nih a kham lengmang hna. An ral chung zong a si zongah rawkraknak in kha a kham hna i Pathian nih kha a dawt ngai hna timi kan hmuh. Cucaah kannih zong Pathian daihnak lam ah kha kan kal i Pathian nih a kan hruai i Pathian ka hruaitu, Pathian ka khamtu, Pathian kan Bawipa kan ti lengmang hi. Cucaah nihin ah kan nunnak te ah hin zaangfah thiammi Pathian a si. Pathian cu perfect timi tling bikmi an si caah zaangfah thiam Pathian sinah khin biakinn tuaidor tein nun nih nihin ah kan nunnak vialte cu Zekhariah bantuk tein kan Thiang Thlarau a ngahmi le Pathian a dawtmi kan si nakhnga nihin zungzal tein Pathian bia i a nungmi Pathian zaangfahnak a hmumi sinak kha kan i zuam cio lai. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.